Dyma'r myfyrdod ar gyfer chwefror y chweched ar 20. Derbyn yn diolch o dad am gyfle arall i ddfoliaeth wasanaethu. Bydd yn bresennol yn ei misg a bendithiau'n hoedfa. Ni ydyn nhw Iesu Grist yn harglwydd. Amen. Darllen darn bach o Deuteronomium penod 20. Os byddwch chi'n gwarchau am amser hir a dref ydych chi'n ymosod arni, rhaid i chi beidio torri ei choed ffrwythau i lawr. Gallwch fwyta'r ffrwyth oddi arnyn nhw, ond peidiwch torri nhw i lawr. Dydy'r coed ffrwythau ddim yn elynion i chi, ond cewch torri lawr unrhyw goed sydd ddim yn goed ffrwythau, a defnyddio'r pen i adeiladu offer gwarchau yn erbyn y dref sy'n rhyfelan eich erbyn chi, nes bydd y dref honno wedi cael ei choncro. Mwyn y testun, wy'n troi at adnod 19 fyna at yr hen gyfeithiad. Na ddifetha'r coed gan daro bwell arnynt, can nes ohonynt y bwytau. Llyfr yn llawn o gyfreithiau ar rheolau yw Deuteronomium, ac roedd ei hangen ar yr hen genedl. Mae'r 10 gorchymyn yma, rheolau crefyddol, sut i aberthu, pa bryd a sut i gynnal gwyliau. Rheolau hefyd ar sut i fyw bob dydd gyda'i gilydd. Neb i fod i symud terfynau, adnod 14. Peidiwch symud terfyn i ddwy'n tir oddi ar rywun arall. Gafodd ffiniau etifeddiaeth ei gosod gan dy hynafiaid yn y wlad am yr arglwydd y dduw yn ei rhoi i ti ei chymryd. O benod 19 ydaw hwnna. A gwrandwch ar adnod gyntaf yn penod 22. Os wyt ti'n gweld buwch, dafad neu afr rhywun ar goll, paid ei hanwybyddu. Dos ar anifail, yn nôl at y perchenog. Mae'r llyfr yn llawn o ddeddfe manwl ar lawer pwnc, ac un o'r rheini yw'n testun ni. Rheol ynglyn â mynd i'r ryfel yw ei. Pan yn gwarchau ar ddinas am amser yn mwynhau hennill, na ddifetha'r coed gan daro bwyall arnynt, can nes ohonynt y bwytau. Tebyg bod rhai yn torri'r coed i lawr yn ddifeddwl. Coed oedd yn dwy'n ffrwythau. Byddai eisiau tân arnynt yn y gwersyll yn ystod y nos, ac felly torri coed yn ddifeddwl hollol. Polisi tymor byr da, ond anobeithiol, fel polisi tymor hir. Roedden nhw'n torri ymaith ar hynau cynhaliant maes o law. Rhyfedd na fyddai dynion wedi sylweddoli hyn dros dyn nhw eu hunain, ond dyna fe. I ni'n parhau yn debyg iddynt. Short-term answer sy'n apelio o hyd, a dim edrych ymlaen. Ath na fachgen i goleg amaethyddol gellu air i wneud cwrs ac yna dychwelyd i ffarmio. Fe gliriodd pob clawdd, torodd bob coeden, open plan farming. Glanhawdd y lle i gyd. A weren drydan oedd yr unig beth ar rannau'r fferm o fod yn un cae mawr. Daeth y geiaf i'r ffermydd mynydd, geiaf oer a chaled, rhew ac eira trwm, fe gollodd hwn fwy o ddefaid na neb arall. Ni weidiwyd y tŷ fferm pan gododd llechu'r to. Drwy brofiad chwerw, dysgodd werth y cloddiau a'r coed a blanwyd wrth y tŷ. Fe'n maged ninnau yng Nghysgod rhyw goed crefyddol. Heddiw mae yna genhedlaeth wedi dod sydd am ddiwreiddio'r coed. Ei torri lawr a'i symud o fywyd dyn. Nid dan fuddiol yw sôn am rai o'r coed cysgodol hyn. Gadwch i ni ddechrau gyda'r capel, y capel. O'n i'n siarad gyda merch i weinidog o Gaerdydd ac yn ei holi am ei thad ydy e'n brysur dyddi yma. O, di meddai e'n brysur iawn. Mae bron yn waith amser llawn ganddo yn mynd i gau gapeli. Datgor ffori eglwys, dwy'n yr achos i ben yno. Torri'r goeden i lawr. Gwelodd y parch Dafydd Owen hyn, a chanodd un o'm hoff gerddi am y profiad. Maen nhw'n cloi'r hen gapel ben bore dydd Llun, a does neb yn o'n hidio, does neb ar ddi hun. Datblygu mae addysg, diffygio mae dawn, clywch Saesneg y plant o'r ysgol y pnawn. Daeth oes gwadu diw, oes pawb drosto'i hun, oes cloi'r hen gapel ben bore dydd Llun. Ai nhw oedd yn iawn yr hen bobl gynt yng nghanol a rafwch di-wybod ei hynt. A oeddent heb rithro, ac cyn symled ei byw,
wedi teithio'n gyflymach ac agosach at Dduw. Ta waith maen nhw marw o un ac maen nhw'n cloi yr ein capel ben bore dydd Llun. Gwyddoniaeth a dyfais yw Duwiau'r dydd, ond dyna sy'n rhyfedd, gwadu pob ffydd. Does neb all brofi, maint y dyheu, mae celwydd dychymig yw hanes y creu. Ydy Duw'n agor cistiau drysorau bob un, a wytha'n cloi gapel ben bore dydd Llun. Nawr un genad eto, pob disgwyl hir i ddringo'r pilpid a thystio i'r gwir. Bydd glaswellt yn tyfu tu fewn i'r set fawr, ac ni ddwg nos seiat sŵn troed neb yn awr. Mae'n aryddid i bawb fyw'n hollol ddilyn, maen nhw'n cloi yr hen gapel, ben bore dydd Llun. Beth am i ni yma heddiw eddio, ein tad, datgyddiad y hunan o'r newydd i'n gwlad. Nad i'n toth eglwys, mae yna luoedd di mi wyddost yn dyheu am dadnabod di. O gwna ni'n ddisgyblion i'r Iesu bob un, rhag gweld cloi'r un capel, ben bore dydd Llun. I lawr ar goeden, does dim i'w sydd i bellach. I ni'n iawn hebddi ac yn well. Sefwch chi i oerwynt y geiaf i ddod. Gerfydd yn llaw y dithom yma gyntaf eriod, cael ein tywys i'r capel cyn gwybod pam na beth. Doda ni i gysgod y goeden, ac roedd y sil yn rhywbeth arbennig. Dyna pryd oedd y Beibl, y llyfr emynau yn y canol. Ychydig iawn o emynau a ddysgais i wrth eistedd i lawr a cheisio dysgu ar y gof. Canu nhw'n aml. Dyna sut y dysges i nhw. Efallai mi eistedd i ddysgu adnodau, ond clywed llawer yn cael ei dweud a'i dysgodd yn iawn i mi. Dan gysgod y capel y digwyddodd hyn. Dyma lle bu pob un ohonom yn dweud ei air cyhoeddus, cyntaf eriod, Duw cariad Duw neu wele oen Duw siwr o fod. Sdim rhyfedd fod siaradwyr cyhoeddus yn bryn. Ni sy'n torri'r coed a'i cynhyrchodd i lawr. Yn yr ysgol sil y dysgasom dreithyn barn a dadle a rhesymu a chwestiynu. Oes rhyfedd fod bobl yn derbyn heb gwestiwn beth ddywed y teledu a phapur newydd. Wrth gau capel o'n bywyd i ni'n cau Duw allan hefyd. Mae bywyd yr unigolyn a chymdeithas yn rhwym o fynd i anrefn heb Dduw. Gwau y genhedlaeth sy'n cau'r capel a roes gysgod ac ar idd gysgod eto un plant. Gadwch i ni symud ymlaen, ond nid ymhell chwaith. Allan o'r capel a dyna ni yn y cartref. Y cartref. Ond i fi hwn yn gysgod i ni rhag pob storm oedd yn bygwth. Y dwylo a anhebryngodd i'r capel oedd yn ein hebrwng yn ôl gartre hefyd. Clywais ambell un yn sôn am ofal rhieni am ei plentyn yn y termau hyn. O, chaiff y gwynt ddim chwthu arno. Wrth deithio arfordir Ceredigion, rhwng Abereiron ac Aberystwyth, sylwch ar y coed sy'n tyfu yno. Fel mae'r prevailing wind wedi estumio ac fel mae'r tyfiant yn un ochrog. Gwelais arddwyr yn rhoi polyn cryf ar hwymo coeden fach wrtho mwyn iddi dyfu'n union. Rhag i'r prevailing wind ei chamu, rhag bod y gwynt yn chwythu arni. A dwi'n symleiddio wrth addasu'n cartrefi a'r rhai o fal amdanom. Roddodd ein cartref un i'r cyfle i dyfu'n union a chadarn. Diau ambell storm ein plygu, ond by'r cartref yn help i'n cadw'r a cwympo. Gwair genhedlaeth sy'n peri fod eilwyd yn mynd yn adeilad a chartref yn mynd yn di. Law yn llaw fe fu'r capel a'r cartref yn foddion i fowldio'n bywydau, a rhoi'r cyfle i ni ddethol rhwng y gau a'r gwir, y cywir a'r anghywir, y da a'r drwg, ac mae yna berygl i ni golli neilwydydd a'n cartrefi traddodiadol. Mi glywes rhywun yn dweud, mae fyny'r athrawon yn yr ysgol i ddysgu'n plant, dyna paham maen nhw'n cael eu talu. Ond ni chlywais yn had yn dweud fel hyn, mam na'n had yn dweud fel hyn. Mi gan dysgu adnodau ac am Iesu Grist yn yr ysgol sil, mae'r rhai yno i wneud hynny. Ymestynniad o'r ysgol a'r ysgol sil yw cartref. Fe wyddwch erbyn hyn mod i yn casau gweld arwydd homes for sale. Byth, amhosibl. Houses for sale sy'n gywir. Rhaid gwneud yr haws yn home a pheri fod adeilad
yn eilwyd. Mae hen lyfr gan Sir Owen Edwards am bobl gyfrannodd yn helaeth i fywyd ein cenedl. Ei deitl yw Cartrefi Cymru. Pam y teitl yna? Oherwydd mae'r cartrefi hynny ar oes y cymeriadau yma i ni. Mae yna demtasiwn yn yr oes fodern i roi'r fwyell ar y coed a bwrw i lawr gapel a chartref. Na ddifetha hwy, canes hwy sy'n dy gysgodi ac yn dy gynnal. Wrth siarad yn gilydd am y cysgod roed i ni, da cofio fod angen cysgod ar ein plant. A rhai eddaw ar ei hôl hefyd, gan atgoffa'n gilydd fod angen cysgod arno ninne. Cysgod i cynhaliaeth. Hawdd yw siarad am y gawsom gan gapel a chartref fel pan na bain angen yn parhau. Bu gofalu am ein hiechyd pan yn ifanc, ond ni feiddia neb o hwnnw'n dweud nad oes angen gofal meddygol arno mwy hyd, gofalwn am ein cyrff. Ond eithom yn ddifaind o'n heneidiau. Fel pe bai ysgol, sul a chapel hyd yn oed yn iawn hyd 12 oed, a hynny'n ddigon. Ond ni ddylem roddi'r un gofal i'n henaid ac aroddwn i'n corff. O'n i ddim beth ddwedau yn meddygon pe bai rhywun yn dweud wrthynt, os ddim eisiau chi ddod ato i nawr, mi ddeithoch yn gyson nes oeddwn yn 15 oed. Os yw'r cysgod o werth i ni, ond ni ddylem ofalu i fod ar gael i'n plant ac i blant yn plant. Genhedlaeth cair capeli, y chwalu, y troi cefn ar ddiw, ond fel dwi wedi cyfeirio lawer tro, nid rhywbeth modern o hyn. Gwelodd Jeremia ddyddiau a dynion felly. Mi a ddadleiaf a chi eto am hyn, dadleiaf a meibion eich meibion chwi. Mwyn ein plant a phlant yn plant, gwyliwn a thorwn i lawr yr hunan cysgoda. Yng ngeiriau Waldo, cadwn y mir rhag y bwystfil, cadwn y ffynon rhag y baw. Mi ges i fy ngeni ym Mhentref Deiniolen, wrth draed y wyddfa yn ôl yn 1960. Ac yn y 60au roedd 3 bachgen ifanc o'r ardal honno'n dechrau canu gyda'i gilydd. Elwyn, Arwel a Myrddin. A daethant yn enwog drwy Gymru ben balad ar fel hogiau'r wyddfa wrth gwrs. Mae un gan o'i heiddo wedi profi'n fwy poblogaidd na'r gweddill efallai. Ac mae'r geiriau'n addas iawn i apel ein testyn yn y myfyrdod yma. Safwn yn y bwlch gyda'n gilydd yn awr, mae Cymru yn hangen ni. Safwn yn y bwlch gyda'n gobaith yn fflam, mae tân yn ein calon ni. Na ildiwn rhin fodfedd na symud yr un cam. Safwn yn y bwlch ac enillwn y dydd, ni all unpeth ein rhwystro ni. Gyda'n gilydd fe safwn ni, gyda'n gilydd fe safwn ni dros ein hiaith, dros ein gwlad, dros ein pobl, dros ein plant, gyda'n gilydd fe safwn ni. Mwyn ei enw. Amen. A gair o weddi orffen. O ddiw yn tad, clywsom pan oeddem yn ifanc iawn yr adnod Duw cariad Duw. Pryn y buasem wedi cymryd sylw ohoni, ond i bai am gariad yr rhai ei dysgodd i ni. Diolchwn i ti amdanynt, ac am i ni gael cipolwg ar dy gariad trwyddynt hwy. Wrth i ni dyfu daethom i ddeall ystyr cariad, a'i fod yn golygu gofal a gofalu. Cynorthwya ni o dad i garu'r rhai sy'n ymwneud â ni ac i ofalu amdanynt. Ein hanwyliad. O cynorthwya ni i'w caru trwy ofalu'n fwy tyner amdanynt. Ein cymdogion. O cynorthwya ni i'w caru hwy fel ni'n hunain. Ein cyd grisnogion. O sawl enwad a thraddodiad. Cofio neiriau ein harglwydd. Cerwch eich gilydd fel y cerais i chwi. Ein gelynion. Cerwch eich gelynion. Gweddiwch dros yr rhai sy'n eich erlyd. Ni allwn wneud hyn o arglwydd ond trwy dy nerth a thras di dy hun. Clyw ein gweddi dros bawb, y mae angen diddanwch a nerth dy gariad di sifil arnynt. Yn enw Iesu Grist. Amen.